Ang ato galing ang among uniform sa Mambago, no? So, okay, salamat sa pag-support kay Bicoy Donoso sang antique printing shop, no? So, siya rin napatigayon nga nagka-uniform kami. Naging mo sa among uniform ang antique printing shop sa may Lawan Antique, no? So, gusto mag-testing sa ilang mga services, pili man ka-PM sa ako, no? Okay, once again, Bicoy Donoso sa ang antique printing shop. So, amo na siya kang basahon nyo. Kitaon ko ro, Okay, so hindi natin mapadugayan pa. Medyo late na kita gamay na. So, mamati na kita sa ato na pambukas ng bahanon. At pag-perform ni kagrupong Francisco Yermos ang Barangay Talsan, Dumangas. Palapakan natin mga kagrupo, mga ka-short. Silensyo ang hapon, ang oras temprano, amo ang pagdibersyo na mga soltero, iningamong kansyon. Kung dili ninyo gusto, sabayan lang senyor tagbalay, sinabing maayo. Salamat, salamat, daw wala sinagsaway, malipayon siguro si Senyor Tagbalay. Abrihin puwertahan kag kaming pasakaon, kay may tao diri sa inyo nga silong, ayabaw sinday wala singkanoy sang pagtangis-tangi pagpagpok ni Nonoy, bisan pamankani ang kabuk nga kahoy. Bot manaling sing kung kami ang managhoy. Short FM. #1 hit music station. Short FM. Okay, salamat, Gid. Okay, kay grupong Francisco Yermos ang Barangay Talsan, Dumangas. Sa atong pambukas nga ambahanon with Silencio ang hapon. Okay, kinalagyan ko nagaharana so kinalamatinong para mabatian ang swabe nga mga ambahanon.